Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga. 2026 ning August 13, lamu kap shata 5 tsa 6 tingmit ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hprawng Mai gawn hti shana sa wa na re. Nmau ginwang ginjaw masat 11 dap ba Shwigu ginra de August 13 ya shani du hkra KIA pawng bawng hpung ni hte Sit Commission ni gasat gala majan byin ai lam chye lu ai. Sit Commission dap ni gaw KIA pawng bawng hpung ni shara la nga ai shara de hpyen shamu shamawt htu shadut lam ni jing-yang galaw nga ai majaw, shani shagu gasat gala majan byin nga ai re hte, Sit Commission dap ni kaw nna, laknak kaba hte gap ai lam, nbungli ni hte bawm wa jahkrat gasat ai lam ni mung, ading ding galaw nga ai majaw, Shwigu ginra kata na, mung sha ni mung hkrit tsang let nga ma ai lam, shawng lam lit nga ai salang ni shana wa ai re. Shwigu ginra kata na mare kahtawng nkau ni hta mung, Sit Commission dap ni kaw nna, nbungli bawm ni hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung sha dum nta ni, hpunggi jawng ni hte za mat ai lam, mung sha asak si sum ai lam ni mung, law law nga sai lam matut sagawn chye lu ai. KIA masat 12 dap dung ginra kata de KIA pawng bawng hpung ni hte Sit Commission hpung ni, sanat kaji kaba drone ni hte gasat gala majan byin nga ai gaw, shata masum daram rai nga sai lam, shi sawk nmau shi shiga jaw da ai re. Shata mi laman Sit Commission dap a nbungli bawm a majaw amyu shi marai hkun jan si sum ai lam chye lu ai. Lai wa sai July praw 1 ya shani kawn 31 ya shani du hkra shata mi laman Sit Commission dap kawn nbungli hte laknak kaba si ni hte gap gasat ai majaw, Myen mungdan shara shagu na amyu shi marai 26 asak si sum mat ai hte, 45 daram hkala hkrum ai lam, Myanmar Women Association Hpung a sumtang kawn chye lu ai. Gumshem hpyen hpung gaw asuya langai a hkrang shapraw nga ai rai tim, lata dut hta gaw mungdan ting nbungli hte jawm jahkrat gasat ai lam, mung sha ni hpe uhpung nawng sat nat ai lam, mara kata adup zingri ai lam ni ding-yang matut ndi galaw nga ai re. Amyu shi ni asak si sum mat ai jahpan hta nbungli hte bawm wa jahkrat ai majaw, marai 24, laknak kaba gap bang ai majaw, marai lahkawng si sum ai hte, hkala hkrum ai ni hta nbungli bawm a majaw marai 37, laknak kaba a majaw marai sanit nga ai hte, hkum shan masut roi rip hkrum ai masha marai langai lawm ai lam mung tang madun da ai re. Dai hta asak 18 ning npu amyu shi asak si sum ai masha marai mali hte mahkum kanu amyu shi marai masum mung lawm ai lam chye lu ai re. Nbaba rap katsa mare kahtawng na mung sha dap shawa ni shang lawm ai myit hkrum gaw jin shingjawng lamang hpe August 12 ya shani galaw ngut kre sai lam chye lu ai. Myit hkrum gaw jin shingjawng lamang hpe July 24 ya shani kawn August 12 ya shani du hkra galaw ai rai nna, mare kahtawng shata myit hkrum kahkyin gumdin ai hte hkuhkau lam lu la na matu, kani namhpam koi gam ai hte hkamja zinlet ai ni byin tai wa lu na matu, ginsup ai hta myit lawm nna ningtawn ai ginsup ninghkring ni law law byin tai wa lu na matu yaw shada let, ndai ginsup lamang hpe galaw ai re lam, ginsup komiti kawn chye lu ai. Langai hte langai myit hkrum la lu na matu, ma ni, ginsup ninghkring ni baw pru wa na matu, Karai Kasang a myit masa gaw gap ai lam grau na lang wa na matu, kaba wa na matu i, yaw shada na matu. Ginsup ai hta Nbaba rap kata mare kahtawng hpyen yen dabang de na, uhpung 13 shang lawm ginsup ai rai nna, lana zup da IDPs camp ni ninggang hpe lu la mat ai rai nna, nambat lahkawng hpe Nbaba lahta tsang jawng, nambat masum hpe Gaidaw FC ni lu la mat ai re lam, shi sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.